Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Hanami Komputer ya. Kali ini kita kedatangan laptop Dell. Laptop Dell ini kendalanya yaitu untuk SSD yang di sini sudah lemah ya. Jadi kadang booting, kadang enggak. Setelah didiskusikan dengan user, ini mau upgrade SSD sekalian yang tadinya 128 kita ganti dengan 256 GB. Sebelumnya untuk OS nya sudah selesai proses cloning, ada di sini ya. Oke, simak video selanjutnya, jangan di skip biar tidak salah paham ya. Disclaimer, ini hanya video untuk dokumentasi. Kalau bermanfaat silahkan di subscribe, like, dan kalau ada pertanyaan silahkan komen di bawah video. Kita proses saja ya. Ini untuk Dell nya yaitu Dell apa ya ini, Dell E5520. Oke, kita buka. Kita proses eksekusi. Maaf untuk suaranya sedikit berisik karena memang toko berada di pinggir jalan raya persis ya. Oke, kita buka. Seperti ini. Kemudian untuk posisi SSD nya ada di sebelah sini. Untuk SSD sebelumnya yaitu RX 7, kita ganti dengan DST 256 GB karena sebelumnya 128 GB ya. Jadi sekalian kita bersihkan karena ini lama tidak dipakai mungkin. Jadi model konektornya seperti ini ya. Dia model plug and play seperti ini dipasang di SSD baru dipasang lagi ke mainboardnya. Kita pasang. Kita pasang di untuk SSD nya ini DST ya. Oke. Untuk pemasangan cukup mudah, bisa dipasang sendiri lalu kita proses install setelah dipasang, atau bisa request untuk SSD nya dari Hanami Komputer sudah terisi Windows juga bisa, tinggal order. Jadi nanti rekan-rekan tinggal pasang dan sudah booting Windows, jadi tidak perlu install ulang ya. Oke, kita pasang.
Kita bisa pakai SSD M2 ya untuk laptop ini. Yang M2 SATA, bukan M2 NVMe tapi M SATA ya. Kita taruh sini. Udah terpasang, kita baut untuk cover belakangnya. Untuk proses selanjutnya yaitu penginstalan atau restore dari hasil cloningan. Ini kita segel dulu. Kita segel dulu untuk tanggal 29 Februari ya. Untuk garansinya, jadi biar aman masih segel ada garansi. Kalau segel sudah rusak ya habislah masa garansi. Setelah itu kita proses cloning. Yang di sini sudah kita cloning, jadi untuk SSD-nya ini kita cloning lalu masukkan ke hard disk. Ini kita restore ke SSD yang baru. C nanti kita bikin lebih banyak untuk size nya ya, jadi kita ambil C seperti ini biar lebih teratur. Oke, kita tunggu prosesnya selesai. Assalamualaikum Bu, ini untuk SSD nya sudah diganti ya, sudah aman, bisa diambil. Untuk arkasnya ini juga masih ya, langsung bisa dipakai.